Бзиақәа, иахьа ҳазлацәажәо атема ахьӡыс иамоуп «Алаԥш аԥсуа традициатә культураҿы». Цира Смаил-иԥҳа Габниа, афольклорист, аԥсуа фольклори аԥсуа арфаристикеи рмифологиеи аспециалист, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩы еиҳабы, афольклор аҟәша анапхгаҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра адоцент. Диит Гәдоуҭа араион, Џьырхәа ақыҭан, август 8, 1960 шықәсазы. Диплом ҟаԥшьыла далгеит Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт. 1983 шықәсазы дҭалеит Асовет Еидгыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адунеитә литература аинститут, СССР жәлар рфольклор азанааҭ ала. 1987 шықәса рзы Цира Габниа аԥсуа афористика ажанр ала акандидаттә диссертациа лыхьчеит. Иара убри ашықәсан Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы афольклор ҟәша анаукатә усзуҩы еиҳабыс аусура далагеит. 1994 шықәса раахыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥылгоит аԥсуа фольклори алитературеи рзы азеиԥши иҷыдоуи акурсқәа. 1996 шықәса инаркны 2000 шықәсанӡа афольклортә лабораториа анапхгара азылуан. 2004 шықәсазы Цира Смаил-иԥҳа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы афольклор аҟәша еиҳабыс дҟаҵан. Убри ашықәсан аинститут аҩныҵҟа алитературеи афольклори рзы адиссертациатә хеилак алахәылас дҟалоит. Аҵарауаҩ лнапы иҵылххьеит аԥсуа фольклор ажанр маҷқәа рыҭҵааразы раԥхьатәи амонографиеи аԥсуа мифқәеи алегендақәеи реизга раԥхьатәи академиатә ҭыжьымҭеи. Лара дравторуп аԥсуа мифологиаҿы акрызҵазкуа аҭҵаарадырратә усумҭақәа жәпакы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аус луан Кавказ ажәларқәа рконфедерациаҿы корреспондентс. Адунеи ажәларқәа зегьы атрадициатә культурақәа змам ыҟаӡам. Урҭ ажәларқәа зегьы ртрадициатә культураҿы, ҳәарада, даараӡа аҵакы ӷәӷәа змоу акәны, насгьы ифеноменалтәу цәырҵраны иахәаԥшуеит абри алаԥш. Избан акәзар, алаԥш зхылҵуа аблоуп. Абла аԥсуа жәлар, ҳара иахьа хықәкыла ҳзыхцәажәо, аԥсуа жәлар ркультуратә традициоуп, аха уи инамадангьы жәларык рымацара дара ртрадициатә культура, ажәларқәа зегьы ртрадициатә культура иадҳәаламкәа ус изыҟалаӡом. Уи адунеи жәлартәи атрадициатә культура, ажәларқәа ртрадициатә культура иахәҭакуп. Убри аҟнытәи зны-зынла ҳара ахшыҩзышьҭра аҳҭалоит иахьа аԥсуаа ртрадициатә культура акырӡа иазааигәоу атрадициатә культура змоу адыга жәларгьы. Ианакәызаалакгьы ажәларқәа зегьы дара анысуеит рыԥсҭазаараҿы аҭоурых мҩаду. Убри аҭоурых мҩаду аҟны, хымԥада, дара рыхҭысқәа, дара рыԥсҭазаара ҳәа ақәызҵо еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ыҟоуп. Убарҭ аҭагылазаашьақәа дара ибзиаӡаны зегьы раԥхьа рнапаҿы иааргон, дара ҭырҵаауан, дара закәу рбон, ирдырыр акәын. Уи инамадангьы уи ашьҭахь дара урҭ аҭагылазаашьақәа, дара рыԥсҭазаара, дара иҳәақәнаҵаратә еиԥш анапаҿы аагарагьы рҽазыркуан. Ианакәызаалакгьы, ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуаа ирҳәоит, ауаҩы ауаҩреи иреиҳау аԥсҭазаараҿы акгьы ыҟаӡам ҳәа. Малгьы ыҟам, шьалгьы ыҟам, ауаҩра еиҳау, ауаҩра зцу, ауаҩышәара зцу ауаҩы заҵәык иоуп. Ауаҩы имацара иакәӡамызт абасҟак ифеноменалтә цәырҵраны аԥсҭазаараҿ иҟоу ҳәа изхәаԥшуаз, иара ауаҩытәыҩса идҳәалоу иара ицәеи-ижьи ажьыхәҭақәа зегьы. Зегьы раԥхьа иуҳәар ҟалоит, ауаҩытәыҩса игәеиҭеит, насгьы амчра зегьы ибеит ҳәа ажәа. Ажәеи ашәеи реимадарагьы уа инадкыланы, ажәа амчра дуӡӡа аҳәаақәа шаҟа иҭбааз азгәарҭахьан. Убри азоуп аԥсуаа изырҳәоз, насгьы дара аԥсҭазаара аԥышәа ирнаҭоз, дара рдырра иадкыланы изырҳәоз, шәара ибзиаӡаны ижәдыруа ажәаԥҟа аазгоит, убри зегьы аныԥшуеит. Иаҳҳәап, ажәаҭҟьареи ахыҭҟьареи ҳәа. Избан акәзар, ажәа ахы ҭҟьар иҟанаҵо усгьы зегьы иаадыруеит. Абзиараз еснагь иҭҟьо Анцәа иҟаиҵаат, аха еснагь абзиараз иҭымҟьаргьы ҟалоит ашәақь. Уи ауаҩытәыҩса дааӡар, дахьчар шалшо еиԥшгьы, аԥсҭазаара аԥсра аанагаргьы ҟалоит. Аха убри иаҿырԥшны изаҳҳәогьы, ажәа абри ахы иҭҟьо алшарақәа зегьы ажәа иамангьы иахәаԥшын, жәаҳәарада, аԥсуа жәлар. Уи аԥсуа жәлар анаҳҳәо, ус шәгәы иаанамгааит, ҳаԥсуа жәлар рыда егьырҭ ажәларқәа ус иахәаԥшӡом ҳәа. Хымԥада, урҭгьы ус иахәаԥшуеит, аха ҳара иахьа хықәкыла ҳзыхцәажәо ҳара ҳатрадициатә культуразоуп. Ажәа, ииашоуп, ахеиԥш алҵшәақәа ҟалар ҟалоит, ахы иалшо алшарақәа зегьы амазар ҟалоит, аха ажәа уи амацара акәӡам, ажәа ауаҩы дааӡоит. Ажәала ауаҩы игәыҟаҵара улшоит. Ажәала ауаҩы, иаҳҳәап, згәы каҳаз, згәы цаны иҟоу ажәала ишьапы дықәургылар ҟалоит. Ажәеи ашәеи анеицалак, усҟан ириааиуа акгьы ыҟамзаап, аԥсцәаҳагьы дхьаҵуазаап, аԥсуаа изларҳәоз ала. Избан акәзар, уи даараӡа ину ахәра ӷәӷәа ажәеи ашәеи анеицалакгьы иахәышәтәуеит. Абас акырӡа зҵазкуа акәны аԥсуаа ахәаԥшуан ажәа, аха ажәа зхылҵоз ауаҩ иоуп ашәагьы, иаԥызҵазгьы, изхылҵуагьы. Аха иҳәатәуп абраҟа убри ажәа иамоу амчра еиҵамкәаны ишахәаԥшуаз абла, ҳара иаҳҳәоит ала, абызшәаҿы ҳара иаҳҳәоит аблақәа, уи иацааиуа ажәақәа ракәны иҟоуп алаԥш, алаԥшкра, аҭәҳәа. Аблақәагьы, аблагьы ауаҩытәыҩса, ишыжәдыруа еиԥш, ицәеи-ижьи ахәҭақәа ируакуп. Абри ажәа абла алшарагьы, уи алшара аҳәаақәа амчхара, ажәа алшара иаҟараны иахәаԥшуан аԥсуаа. Иара убри азоуп, ҳазааҭгылар ҟалоит, абра сшәызҵаар зегьы ишышәҳәо здыруеит, жәаҳәарада, исыцышәҳәарцгьы шәылшоит, ишԥаҳҳәо, абла иабо ахы иаԥсоуп. Ахы. Ари, аԥсуаа ишаҳҳәо еиԥш, ахшыҩҭроуп. Адыррақәа зегьы змоу, адыррақәа зегьы зҭаӡо, издызкыло, еилзырго, аӡбара ҟазҵо, иԥсҭазаара зегьы, уаҩытәыҩса иԥсҭазаара зегьы ҳәаа ақәызҵо, убри хәамам, хәыԥсадоуп наҳҳәо, уи хәамамоуп, убасҟак ахә цәгьоуп, ахә ыҟаӡам аԥсҭазаараҿы аҵанакуеит. Ус анакәха, аблагьы убранӡа иҳаракны иахәаԥшуан ҳажәлар. Абла ианалша, абла иабо ахы иаԥсаны ианыҟала, ус анакәха, рҳәеит ҳаԥсуа жәлар, абла убасҟак алшара амоуп, ауаҩы дымцәажәаргьы ҟалоит. Аблеи аблеи неихәаԥшыр, еибадыруеит, еилибакаауеит цәажәарада. Иҟалоит дара-дара аԥхарра еимырдар, абла иахылҵоит аԥхарра, абла иахылҵыр ҟалоит аҵааршә еиԥш иҟоу ахьшәашәара, абла иахылҵыр ҟалоит, ишԥасҳәари, агәаԥхара. Насгьы аблала ауаҩытәыҩса ашәеи ажәеи рыла деиқәурхарц ишыҟало еиԥш, иҟалоит аблала уара ула иахылҵуа аԥхара ала ауаҩы деиқәурхаргьы. Ус анакәха, абзиарақәа зегьы иара иадаҳкылоит. Аха абла ауаҩытәыҩса ус иҟалеит, Анцәа данишоз абзиарақәа зегьы илаҵаны дишеит, аха дҟалеит аҩсҭаагьы. Ус анакәха, аблақәа рыӡбахә анаҳҳәа, аҩсҭаа ихылҵуа ацәгьа-мыцәгьарақәа абраҟагьы ицәырымҵыр ҟалаӡом. Иҟалап, абла иахылҵуа иара ауаҩытәыҩса абзиарақәа зегьы здаҳкыло, ауаҩытәыҩса ицәеижьы иалоу аблақәа ирхылҵуа алаԥшцәгьа ҳәа иаҳҳәогьы убра ахыҵхырҭа ыҟазар. Ус анакәха, алаԥш абасҟак абзиарақәа зегьы шамоугьы, аԥсҭазаараҿы уи зегьы-зегьы ҳгәы иамыхәозаргьы ҟалап, ҳара зегьы иаҳҭахуп, хымԥада, еиҳараӡакгьы шәара ԥхьаҟа аҭаацәарақәа зызԥшу анацәа, шәандухан иҟалоит, анцәа иҳәааит, шәмаҭацәа ҟалоит, шәара еснагь хымԥада ишәҭаху абзиароуп. Урҭ абзиара рзеиӷьашьароуп, убырҭқәа зегьы ҳажәлар наџьнатә аахыс иазхәыцуан, ҳәарада. Убри азоуп абзиара инамадангьы аԥсҭазаара дара иднардыруаз ацәгьарақәа убырҭ рыԥшаарагьы ишашьҭаз, дара рыԥсҭазаарагьы ианыруа ианыҟалалакгьы, аӡбахә цәыргангьы ирҳәон, насгьы иара аҳәаақәҵашьа, уи аиааишьа аметодқәа рыԥшаауан, жәаҳәарада. Ишысҳәаз еиԥш, уи ҳара зегьы ҳабзиоушәа ҳгәы ианабо ыҟоуп. Уи даараӡа иҟазшьа бзиоуп, ус ҳгәы ихабо, аха зны-зынлагьы ҳаанҿасны ҳхы ҳазхәыцлар бзиоуп, ҳара ҳабанӡабзиоу, ҳара абзиара ҳхылҵуама, ҳакәша-мыкәша ҳара ишԥаҳзыҟоу, ҳара ҳашԥарзыҟоу, абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа анцәырҵуа, хымԥада, ҳара ҳхаҿы иааиуеит алаԥш аӡбахәгьы. Ауаҩ илоу абзиарақәа инарымаданы, иаҳәоит аԥсуа мифологиатә хәыцра, иҟазаап, иагьыҟаҵәҟьоуп ҳәагьы ирыԥхьаӡоит, зылаԥш хаау инаҩсангьы алаԥш џьбара змоу ауаҩы. Уи аԥсуа бызшәаҿы ажәа еицааиран иаҳәоуп алаԥшцәгьа, аурыс бызшәаҿы дурной глаз. Сара ара иаазго аурыси аԥсуа жәлар роуп, аха егьырҭ ажәларқәагь хымԥада дара рхатә терминқәа рымоуп рбызшәаҿы. Алаԥшцәгьа анаҳҳәа, иазгәаҭатәуп зылаԥш цәгьоу зегьы шеиԥшымгьы. Аԥсуа фольклорист, афольклорҭҵааҩы Арда Ашәба ааигәа Псков имҩаԥысуаз аконференциаҿы иареи сареи ажәахә еицыҟаҳҵеит, иара абри атема иазкны. Убри ажәахә аҿы ҳара иаҳарбеит, уажәы абраҟа шәара ишәасҳәар сҭахуп, зылаԥш цәгьоу реихшара шыҟоу ҳәа. Аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы иалыркаауан зылаԥш џьбараз ауаҩы. Аха уи зегь раԥхьагьы иӡбахә сҳәар сҭахуп, избанзар, уи даараӡа илаԥш џьбаран, аха ауаҩытәыҩса диԥырхагаӡамызт. Ус иҟаз рзы ирҳәон, иагьыҟаҵәҟьан ҳәа иԥхьаӡоуп, рыжәлеи рыхьӡи иацәымԥхашьакәагьы, иацәымшәаӡакәа ажәларгьы ирҳәон, ус иҟаз ауаа, амаҭ шәара ижәдыруеит, нас, адунеи зегьтәи акультураҿы акәым, иара аԥсҭазаараҿгьы амаҭ аблақәа убранӡа ихьшәашәоуп, ала инхыԥшылоз ауаҩы дышьхынԥсылоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи зысҳәо убри ауп, убри амаҭ иара ибла амчала аԥсуаа рҿы уи еиԥш ахҭысқәа уарҳәоит аинформантцәа, абна аҟнытәи амаҭ ылганы иҳәазо, иаԥхьа иааины икаио, аҽырҭынчны, иара ианиҭахыз аамҭазы ушьҭа уца ҳәа иҳәон, илаԥш анаҟәигалакгьы, амаҭ ԥшьшьала инықәлан ицон ҳәа. Уи еиԥш ахҭысқәа имаҷымкәаны ҳаԥсҭазаараҿы ҳаинформантцәа ианианы ирықәшәан ианҳарҳәахьоу ыҟоуп. Уи актәи, иаҳҳәозар, атип иатәу иоуп. Аҩбатәи зылаԥш даараӡа иџьбароу, зылаԥш цәгьоу, зылаԥш ӷьу. Ари еиԥш иҟоу ауаҩы уи ҩбаны ихушар ҟалоит. Аӡәы уи идыруеит иара илаԥш шыцәгьоу, илаԥш шӷьу, иара илшоит аҳәаақәҵара. Ус иҟаз аԥсуаа рыԥсҭазаараҿгьы дыҟан. Аҳәаақәҵара ихы иадиҵон, уи ауаҩытәыҩса иԥырхагахаратәы иҟазымҵоз. Урҭ реиԥш иҟаз Бзыԥ аума, абжьыуаа рҿоума, ихьӡи ижәлеи еидкылангьы ирҳәоит, уи еиԥш иҟаз ианакәызаалакгьы иара идыруан, насгьы аҭаацәараҿы џьара агара игароу аԥшқа дахьыҟоу даныҩнало, иҳәон, сшәыкәыхшоуп, иҟалозар, ахәыҷы игара ак ахаршәны иҟашәҵа, мамзаргьы даҽа уадак ашҟа диажәга ҳәа. Ус акәымкәа, агәара дахьынҭало аҟәарҭ ақәҷарақәа аҵаҩ ибаргьы, илаԥш аахар ҳәа дшәаны, амарџьа бааԥсы ҳәа иҟалозар, џьара ҳәа ихы ԥхьакны, иԥырхагамхаратәы абас ихы мҩаԥигон. Убри аҩыза иҟоу ауаагьы ҳамоуп. Аха абри акатегориа иатәу иуҳәар ҟалоит, иҟоуп иара убас, уи нас ҳгәы иахәо усым, аха ус егьа иҟазаргьы ҳаԥсҭазаара иатәуп. Иҟоуп убас зылаԥш цәгьоу, иџьбароу ауаа, дара рхаҭақәагьы ирдыруаны, аха убри ауаҩытәыҩса иԥырхагамхандаз ҳәа аҳәаақәҵара азымҭо, ихылымԥшуа, ус иҟоугьы ыҟоуп. Ус иҟоу изы аԥсуаа ирҳәоит зыԥсы цәгьоу, зыԥсы, шԥасҳәари, иԥсы қашәқашәо, иԥсы ҟымҟымуа, аԥсуаа информантцәа убыс рҳәоит, урҭ ианакәызаалакгьы иара итәы ибаӡом, агәыла итәоуп иибо, насгьы абри игәыла итәы даҵашьыцуеит, мамзаргьы иара итәы изымхошәа аԥсымҭә ҳәа ҳамҳәои, убри аԥсымҭә идыркылон ианакәызаалакгьы аԥсуаа. Дыҟоуп даҽа, иҟоуп иҵегьы, иаҳҳәап, зылаԥш иӷәӷәангьы иџьбароу, аха иара изымдырӡо, иззымдыруагьы. Уи еиԥш шыҟоу акатегориақәагьы ыҟоуп, урҭ хымԥада рыцҳароуп. Избан акәзар, дара рхала ирыздырӡом, уара иузраҳәаӡом, даргьы аҳәаақәҵара азыҟарҵаӡом. Абас алаԥш цәгьақәа ыҟоуп анаҳҳәа, даҽазныкгьы ҳгәалаҳаршәар сҭахуп, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳаԥсҭазаара абзиеи ацәгьеи рыла рышьхәа ивҵоуп. Ҳара еснагь иаҳҭахуп, шәара ара итәоу зегьы еснагь абзиарақәа шәрыниалааит, аха ацәгьарагьы аԥсреи абзареи рышьхәа шеивҵоу усгьы ижәдыруеит, ус иҟоуп аԥсҭазаараҿы. Абас аԥсуаа, абра хәыҷык хьаҵрак ҟасҵар сҭахуп етнологиак, избан акәзар, ҳара иахьа ҳазлацәажәо апроблема убригьы акыр иацхраауеит аартраҿы ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуаа ирҳәоит, ауаҩытәыҩса, нас ҩ-дунеик ыҟоуп, усгьы ижәдыруеит, ауаҩытәыҩса абри ҳадгьылаҿы иԥсҭазаара аниԥсахуа илацәақәа неиқәиԥсеит ҳәа. Уи еиԥш иҟоу ажәеицааира ҳамоуп. Илацәақәа неиқәиԥсеит аҳәара, иара убри, ишԥасҳәари, аԥсҭазаара аамҭа ҟәыҵәа хәыҷы иаҳәо убри иоуп, уи уажәшьҭа дазыхиоуп абри адгьыл аԥсҭазаара аҿынтәи даҽа дунеик ашҟа аиасра ҳәа. Убри илацәа аиқәԥсара иҟалоит абарҭ иҳәааны, абри даҽа ԥсҭазаарак дшазырхиоу иаздырга ҷыданы. Уи инацшьны иҵегьы узааҭгылар ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, илацәақәа анеиқәиԥсо аԥсуаа рҿы убыс ирҳәоит, илацәақәа ишахәҭоу еиԥш еиқәыԥсазароуп ҳәа. Избан акәзар, убри илацәа анеиқәиԥса, шәара зегьы шәыԥсҭазаараҿы абра итәоу зегьы акыраамҭа ацәгьара, аԥсра абла шәҭамԥшааит, хымԥада, бзиарала шәыԥсҭазаара еснагь иҳәаақәҵахааит, аха ижәдыруазар ахәҭоуп, убри илацәақәа еиқәиԥсеит, дазыхиоуп даҽа дунеик ахь ацара, аха макьана дыҟаӡам даҽа дунеик аҿы. Абри аамҭа иҟоу даҽа дунеик ахь днеиаанӡа илацәа анеиқәиԥса рыбжьара аԥсы длашәуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Избан акәзар, зегь раԥхьа иара ицәыӡуеит, ицәеи-ижьи макьана ишеибгоугьы, иара ицәыӡуеит абри адгьыл аҿы алашара изырбо иблақәа, алашара рцәыӡуеит. Убри иахәҭоуп, ажәаҳәара цәгьазаргьы, ицәыӡроуп. Ус акәымкәаны, ибла цқьа ихҩамкәа ианаанхалакгьы, ауаҩы дазыҟаҵаӡам ауп иаҵанакуа даҽа дунеик ашҟа ииасра, уи даараӡа игәнаҳароуп. Агәнаҳара адагьы, убри азоуп аԥсуаа аритуал шрымоу, алацәа ибзианы еиқәыԥсарц азы еиуеиԥшым, аха рхы иадырхәо ақәа ыҟоуп, иаҳҳәап, хәыҷык ихьанҭоу ақәдыршәар ҟалоит, ма иарбанзаалакгьы маҭәарк иара иахәҭоуп ҳәа иазыԥхьаӡаны иҟоу ибзианы илақәа хҩахарц азы, избан акәзар, убри иблақәа цқьа иаркымкәа ицәыҵыԥшуа ианыҟалалакгьы, иаҳҳәап, асаркьақәа шәара ижәдыруеит, ҳаҩнаҭақәа рҿы абзиара ахьнеиша, аԥсра аныҟалалакгьы асаркьақәа ахьгылоу ихаҳҩоит. Убри ахҩарагьы зыҟаҳҵо убри иоуп, абри аԥсы илаԥш цқьа иаркымкәан иҟаланы, иаартны иҟалар, илаԥш асаркьа ианхалар ҟалоит. асаркьа ианхалар усҟан абри иара иҭаацәара зегьы раԥхьагьы, иара иҭаацәаразы ибзиаӡам аԥсы дхьаԥшыр ҟалоит. Насгьы дхьаԥшыр ҟалоит, иахьаԥшрагьы ауаҩы дарчымазаҩхар ҟалоит, ачымазарадагьы иара иԥсҭазаарагьы ашәарҭара иҭагылоит. Ишыжәбо еиԥш, аԥсуа жәлар аԥсҭазаара иамоу абзиарақәеи аџьбарарақәеи азгәаҭаны, дара ирылшон дара зыхьчаша аԥшаашьагьы. Уигьы хыхьчаган, уи аԥсҭазаара алхра, ари аԥсҭазаара ԥхьаҟа анаԥшра иатәын, жәаҳәарада. Хымԥада, абраҟа азҵаара цәырҵуеит, алаԥш цәгьа ыҟоуп. Изкуада алаԥш цәгьа? Мамзаргьы изхылҵырц зылшода алаԥш цәгьа? Алаԥш цәгьа имазар ҟалоит ахаҵа, ахацәа шәгәы иалымсын, аха алаԥш цәгьа лымазар ҟалоит аԥҳәыс. Алаԥш цәгьа иҟоуп аԥсы, алаԥш змоу, абраҟа иаразнак изгәасҭар сҭахуп, аԥсы зылаԥш цәгьоу ҳәа иԥхьаӡоу, ианаамҭоу, абыржә хыхь сызлацәажәоз иара еидҳәалоуп, ианаамҭоу зҭыԥ иқәҵамхаз, ианаамҭоу анышә иамадамхаз, ианаамҭоу дамадамхакәа нырцәи аарцәи ирыбжьахаз акы, ҩбагьы хәы змауз, ихәыдахаз. Убарҭ иҟалоит рылаԥш цәгьахаргьы, убри азоуп аԥсылаԥш ҳәагьы изыҟоу. Ус анакәха, иҟоуп абзалаԥш, аԥсылаԥшгьы. Алаԥш џьбара имазар ҟалоит иара убас, ишаҳҳәаз еиԥш, ажәытә аахысгьы, шәара ижәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит, шәара уажәшьҭа аҵарадырра амҩаду иану шәоуп, дыҟоуп убас аҵарауаҩ дуӡӡа, уи дагьбызшәадырҩуп, аха аетнологиа, амифологиа рызегьы иҿыбаауа, иҭиҵаауа Виачеслав Иванов ҳәа. Убри инаҵшьны иазгәеиҭахьеит, убас иҳәеит иара, анцәахәқәа, анцәахә дуӡӡақәа убасҟак рыбла џьбаразар ҟалоит, ауаатәыҩса ианрыхәаԥшуа, иҟарҵо рзымдыруа иқәирхар ҳәа. Убри аҩыза адырра ҳара ҳаԥсуа жәларгьы ирыман. Уи азоуп еиҳараӡакгьы ахәыҷы чымазарақәа рынцәахәқәа зегьы ирызкны алаԥш аҭәҳәақәа зрымоу, избанзар, убарҭ ачымазарақәа зегьы зыхҟьо анцәахәқәа, ачымазарақәа рынцәахәқәа рҭагылазаашьоуп ҳәа, убри зегьы раԥхьагьы, насгьы дара ачымазара раларгаразы ганкахьала дара рыхьӡ ҳәаны иаҳҳәап, уажәы абҷы аҭәҳәа ҳәа иҟоуп, акәарҵыкь аҭәҳәа ҳҳәоит, адоу аҭәҳәа, ахәыҷы чымазарақәа зегьы, аимҳәаршәа аҭәҳәа, зегьы-зегьы ахәыҷ чымазарас иааҟоу зегьы ахәыҷқәа ракәым, иара арахә рчымазароума, иаҳҳәап, еиуеиԥшым арахә рчымазарақәа иҟоу, ирызкынгьы аҭәҳәақәа ыҟоуп, насгьы ганкахьала дара урҭ рылаԥшгьы ҳәа азырыԥхьаӡон, даҽа ганкахьала иара убри алаԥш аҭәҳәа ааганы ианырҳәозгьы, дара рымчрагьы ацхыраара рынаҭозар ҳәа, уи аҩбатәи афункциагьы ара иҟан, жәаҳәарада. Уи инамаданы, хымԥада, уи алаԥш, зылаԥш цәгьахар иҟало ҳәоуп иаҳҳәо. Ауаатәыҩсеи анцәахәқәеи рнаҩсангьы аԥсуаа ирҳәоит, уи еиуеиԥшым ажәларқәа ртрадициатә культурақәа рҿы еиуеиԥшымкәаны рыӡбахә рҳәоит, аԥсуаа рҿы зылаԥш цәгьоу ҳәа ирыԥхьаӡо аҽоуп. Уи хәыҷык азныказ иџьоушьар ҟалоит, жәаҳәарада, аха абраҟа сгәы иаанагоит, убри алкаара зыхҟьо даҽа ҭагылазаашьак акәымкәа, нас аԥсҭазаараҿы иҟоуп абри аҩыза апринцип, аԥсуаа ирҳәоит, аҽы ауаҩы ишьа алоуп ҳәа. Ус анакәха, иаҳҳәарц ҳалшоит, ауаҩы ицәтәымым зегьы иаргьы ицәтәымым ҳәа. Иҟалап убри аԥсихологиатә параллелизм ҳәа иҟоу абраҟагьы аҭыԥ амазар. Ииашоуп уи зылаԥш цәгьоу, аха иара убри алаԥш заахар иҟалода ҳәа аԥахьа, хыхьгьы иқәҳаргылаз азҵаара ҳазыхынҳәуазар, хымԥада алаԥш раахар ҟалоит зегьы раԥхьа иргыланы, аԥсуаа ртрадициатә культураҿгьы изныкымкәа ишарбоу еиԥш, ахәыҷқәа, зегьы раԥхьа игылоуп ахәыҷқәа. Урҭ, избан акәзар, ахәыҷқәа урҭ макьана рани раби, иара аԥсабара, анцәа ирыхьчоит акәымзар, рхаҭақәа ус рымч дуӡам, рхаҭақәа рхы рыхьчаратәы иҟаӡам. Ҩбагьы, Зегь раасҭа алаԥш лкыр лылшоит ҳәа иԥхьаӡоуп аԥҳәыс аԥшқа данизыԥшу, мамзаргьы лара аԥшқа данлымоу. Убысҟангьы дшәарҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп алаԥш азыҳәаны. Убри азоуп аԥсуаа убригьы аҳәаақәҵашьа зарҭоз. Иаҳҳәап, аԥшқа дызмоу аԥҳәыс адәахьы џьара дыҟаны данааилакгьы, иара знакы лхәыҷы дизхәыцны, ихьчара дазхәыцны, еиуеиԥшым амчра бааԥсқәа аԥсҭазаараҿы ишыҟоу азгәаҭаны, лҽеиҭалкуан, насгьы лҿы лаӡәӡәон, лнапы лаӡәӡәон, абри лара илхьыԥшыр иҟалоз амчрақәа зегьы аӡы иаҭаны, дхынҳәны асаби ишҟа дааиуан. Алаԥш иацәыхьчатәу, иакыр ҟалоит, хымԥада, иара убасгьы аԥсуаа ишазхарҵо еиԥш, еиуеиԥшым ашәырҵлақәа, аҵәа, ишԥасҳәари, ашәыр зықәҳан игылоу аҵәа, зҿоу аҵәа, ашәҭ ԥшӡа ишәҭны игылоу, арахә, иара аҽа хаҭа акәзаргьы. Абраҟа иаазгар сҭахуп информантк иҳаиҳәаз. Ҽыла снеиуан, иҳәеит, агәадаҳәа сызнеиуаз акәымкәа, ҳгәыла ԥҳәыс даасԥылеит. Ҳаи, банаџьалбеит, уажә бабасԥылозгьы аасгәахәит, иҳәеит. Избан акәзар, сара издыруан уи хәыҷык лылаԥш шыџьбараз, иҳәеит. Аԥсшәақәа ааибаҳҳәан, ҳнеивысит. Хәыҷык снаскьахьан еиԥш ишызбоз, иҳәеит, сҽы ашьамхқәа ҟәара-ҟәараҳәа еиҵасуа, ашьамхқәа лаҵаҟәылан агәараҳәа илкаҳаит, иҳәеит. Ҳаи, издыргәышьеит иҟалаз, иҳәеит, аха иҟасҵозеи? Иаразнакы дырԥшааит аԥҳәыс алаԥш аҭәҳәа. Абзалаԥшыҭә ҳәоуп араҟа ахархәара зауа, абзалаԥшыҭә ҳәа здыруаз аԥҳәыс дааҳгеит, хынтәгьы аҭәҳәара мҩаԥылгеит, аха акгьы иамыхәеит, аҽы абар аԥсра иаҿуп, иҳәеит. Нас ҳалаган, хҩык аҳәсақәа зыжәла еизакымыз ааганы, хынтә-хынтә иарҭәҳәаны, амра аҭашәара, ҵлакышәара шагаз, ҵакашәара шагаз, иҳәеит, сҽы ашьапы иқәҳаргылт ҳәа. Абри еиԥш иҟоугьы аҭагылазаашьақәа ҟалозаап. Уи инамадангьы, уи ианаҳҳәа, араҟа иҳәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара ашәҭоума, ашәҭгьы алаԥш иҟалоит, иаҳҳәап, ибабышӡа ишгылоу акәымкәаны, алаԥш цәгьа анаахар, ашәҭ иара ишгылоу ахынтә ашьапаҟынӡа ижәжәаргьы. Уи еиԥш аҿырԥштәқәа рацәаӡаны ианаҳҵеит, нас ара зегь ҳазҳәом, аха иҟоуп. Абраҟа иҳәатәуп, абри алаԥш еиҳагьы ишыџьбарахо ажәақәа анацу. Иаҳҳәап, избан акәзар, ауаҩы, иаҳҳәап, зылаԥш цәгьоу уажәы ашәҭ ԥшӡа лбан, ари ишԥассиру ҳәа лыбжьы ҭганы ианылҳәалакгьы, лара лылаԥш иацу, иамоу аџьбарара иацлоит лажәа иамоу аемоциа аџьбарарагьы, урҭ зегьы анеицылалакгьы, шьаҭанкыла ашәыргьы ҩар ҟалоит, ашәҭгьы ҩар ҟалоит, ажәа жәала лыбжьы ҭыганы ианылҳәо. Аԥсуаа рҿы, хымԥада, азҵаарақәа ықәгылоит еснагь ауаҩы излеидырреи, иаҳҳәап, убыс зылаԥш цәгьоу ауаҩы ҳәа. Хымԥада, уажә сара исҳәо иаҵанакӡом, ус хәыҷык зыԥшра ыҟоу зегьы рылаԥш џьбароуп ҳәа ҳрышьҭало. Хымԥада, мамоу, уи иара ахатәы шәага-загақәа ыҟоуп, жәаҳәарада. Ус зынӡа зегьы рыла ауаҩы деиҿкааны акала инымԥшуагьы илаԥш ыҟазаргьы ҟалоит. Аха ус иҟазаргьы, егьа иҟазаргьы аԥсуаа рҿы иалыркаауеит, иаҳҳәап, ауаҩы данухәаԥшуа, зыбла, зылаԥш аҵәымӷ еиԥш иулало, иаҳҳәап, зылаԥш узымчҳауа ауаҩы дыҟазар ҟалоит рҳәеит. Убас иҟоу, насгьы, ишԥасҳәари, зыблақәа злакыҵа иҵагыланы иҟоу ҳәагьы убас ҳазҳәаз ыҟоуп. Ну, зегьы еицыжәдыруа акәны иҟоуп, насгьы аԥсуа мифологиаҿы, епос аҿы иҳамоуп, Нарҭаа сҳәоит, Абрыскьыл изку аепос аҿы ижәдыруеит, Абрыскьыл ианакәызаалакгьы ажәлар рылаԥш рԥырхагахоуп ҳәа абла гәыӷреи ауаҩаԥшьеи дрызгаган. Убри ианаҳҳәо, исҳәар сҭахуп, даҽа ҿырԥштәык аазгаргьы, хыхь сара ишәзеиҭасҳәон. Убри ахьыҟалазгьы Џьырхәа ақыҭаҿоуп, иара ихьӡ ижәлагьы еидкылан ирҳәон, избан акәзар, иара дуаҩԥсы бзиан азаҳа, илаԥш иагьыҵәҟан, иара дагьуаҩаԥшьан, иблагәыӷрангьы дыҟан, аха убри ауаҩ иакәын аҩнаҭақәа рҿы асаби дахьыҟаз даннеилакгьы абри иага рхыжәҩа зҳәоз. Абраҟа иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит аԥсҭазаараҿы иҟало, урысшәала иуҳәозар, абри аҩыза атерминологиа иҟоуп, сара истәуи сара истәыми ҳәа, урысшәала иуҳәозар, свой, чужой. Иҟалап абри абла гәыӷрагьы, ауаҩаԥшьрагьы абраҟа, убра рхыҵхырҭа убраҟа иҟазаргьы, иара аԥсҭазаараҿы иҟаларц шалшогьы. Аԥсуаа ианакәызаалакгьы ирдыруан абас еиԥш иҟоу амч бааԥсқәа ҟалар шалшоз, амчра бааԥс шыҟаз, ауаҩытәыҩса иҟоу абзиарақәа зегьы шилоугьы, абри еиԥш иҟоу аҩсҭаа иаҳа ичысхәо ҳәа шырҳәо еиԥш, абас иҟоу аҭагылазаашьақәагьы, убырҭқәа зегьы згәарҭахьан аҟнытәи, дара ианакәызаалакгьы ахыхьчашьа, ҳхы шԥаҳахьчо, хыхьчашьасгьы иазаҳаурызеи ҳәагьы иазхәыцуан, убри аҟнытә дара рԥышәа ирнаҭон уи еиԥш иҟаз ахыхьчашьақәагьы рыԥшаауан, зегь раԥхьа игылан жәаҳәарыда, араҟа иазгәашәҭар сҭахуп, даҽазныкгьы исҳәоит, ус аԥсҭазаараҿы иҟазар ҳҭахӡам жәаҳәарада, аха иҟоуп, ианыҟала ахыхьчашьагьы ҳақәшәароуп. Абри иагьа иаҳҳәаргьы, иагьа иаҳгәамԥхозаргьы, ибаҩ ҷыдоуп, иҟыбаҩуп убри аҩыза амч амазаарагьы. Уи ҳаилаҳап ҳәа акәым изысҳәо, аха иара ус ыҟоуп аҭагылазаашьаҿы. Аҭагылазаашьа ус иаҳәоит. Изысҳәогьы убриоуп, убри аҟыбаҩ ҷыда иҟоу, аҟыбаҩ ҷыда злоу лакәын аиааира зылшоз. Уи дарбаныз? Уи аҭәҳәара ҟазҵоз. Ԥҳәысыԥшьк даҳҭан, касыԥшьк лхан, ҵкыԥшьк лшәын, қлбаԥшьк лышьын, имааԥшьк лышьын. Бысҭыԥшьк лзаҳауан, еишәыԥшьк лымҵаҳаргылон, иахьанахыс сара ибтәарҭам, хәырҭаԥшь дынҭаҳҵан, ҷаӷәырԥшьк лаҳхәа дҿаҳҳәан, амшын агәы далаҳажьт, уи алаԥш. Тфу, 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 абас иҳәон. Аԥҳәыс уи ианакәызаалакгьы, уигьы аҟыбаҩ ҷыда лылазар акәын, уи убраанӡагьы лымчхара, лымчра дузар акәын, абри амчра цәгьа иҟоу даиааиратә еиԥш. Убри аҟнытәи ауаҩы иаҳҳәап уажәы, ауаҩы алаԥш аӡәы икыр, хымԥада зегь раԥхьа изызцоз алаԥш аҭәҳәа ҟазҵоз аԥҳәыс лҿы акәын. Аха абраҟа иазгәаҭатәуп, уи аԥҳәыс илылшаргьы ҟалон, аха лымацара лымч ақәымхаргьы ҟалон, иара алаԥш ацәгьара, амҽхак, ишԥасҳәари, аҳәаақәа ахьынӡаҟоу иабзоуран. Лара ианлылшоз, усҟан лара даиааиуан, хынтә дыҭәҳәон, лхы иалырхәаргьы ҟалон, иаҳҳәап, ала шкәакәа ахәыц, ала еиқәаҵәа ахәыц, ацәашьы, аџьыкхыш, абарҭ еилаԥсаны лнапаҿы илкуан, аҭәҳәара анымҩаԥылгалакгьы ахынтә ихы иакәырхшаны амца иақәылԥсон, алаԥш зегьы иахьызгӡеит, нас аџьыкхыш уи алаԥш аднакылоит ҳәа иԥхьаӡон, рызегьы еилагӡаны амца иақәԥсаны изблит, исҷит ҳәа илыԥхьаӡон. Уи акы, лара лымч зықәхо алаԥш цәгьаны убраанӡа ибааԥсызҭгьы, усҟан лара лышҟа ииасыргьы ҟалон. Усҟан лара лхаҭа, иаҳҳәап, иҟалҵар акәын аҭәҳәа. Уи шԥаҟалҵоз? Аӡы ацәца азна аӡы аанкыланы, дахыҭәҳәаланы илжәыр акәын. Убысҟан ларгьы лхы еиқәлырхон, лхы лыхьчон. Аха иҟан убас алаԥш џьбарақәа ҳәа иԥхьаӡоуп, аӡә лымацара лымч анақәымхоз. Усҟан ахыхь ишысҳәахьоу еиԥш, еижәлантәым хҩык аҳәсақәа аҭәҳәа мҩаԥыргар акәын, убысҟан иаиааиуан. Уи ганкахьала, аха аҭәҳәа анаҩсангьы иҟоуп иҵегьы ахыхьчагақәа ҳәа азгәарҭон аԥсуаа. Зегьы раԥхьа иргыланы абраҟа иазгәаҭатәуп Лили Хәыршьыҭ-иԥҳа Акаба аԥсуа мифологиа ҳәа илымоу ашәҟәаҿгьы иазгәалҭоит, аԥсуаа ирыман аҵла бзиақәа, аҵла разқәа ҳәа, уаҩы изааигәоу аҵлақәа ҳәа, ауаҩы ихылаԥшуа, иҩны игәара зыхьчо ҳәа. Убырҭ раԥхьа игылан, жәаҳәарада, аҵәа. Араҟа иҟоуп ахьаца, араҟа иҟоуп араҵла, акакан, араҟа иҟоуп абгыӡыр, акаҵахәыр, араса, ашәч, абарҭ рызегьы убри азоуп аԥсуаа агәараҭа ҭбааӡа, аԥсуаа ус традициатә культураҿы ирымоуп, абри аҵла рацәара агәара аргылараҿгьы бзиа ирбаӡом, избан акәзар, агәара лашаӡа иҟазароуп. Убри азыҳәаны, ус егьа иҟазаргьы агәарԥ аҿы идыргылон, ахьаца ҵла дыргыларгьы ҟалон, иара убас аҵәаҵлак, ҳаҵлак гыламкәа иҟалаӡомызт. Аҵәа уфаргьы ҟалон, инышәҭуа ибабышӡагьы улаԥш еигәырӷьон, иара уҩнаҭагьы ахьчон. Агәарԥ иазааигәаны агәара аандаҿы иахадыргылон ашәч зқәу аҵлагьы. Зегьы раԥхьагьы аҩны агәара аргылара ианалаго, ауаҩы уажәы аҩны агәара аҿыц анхара даналагоз, зегь раԥхьа хымԥада дазхәыцуан абри аҩны ахьчара, алаԥш еиԥш иҟоу амч ҷыдарақәа рцәыхьчара азыҳәан. Убри зегьы рцәыхьчахарц азыҳәан аҩны акәакьҭақәа зегьы рҿы аҵәымӷи ахәеи кҿаԥсаны иҟарҵон аргылара ианалагоз. Убри алагьы акәакьҭа цыԥхьаӡа, убри алагьы ԥхьаҟа егьа ԥырхага имоурц азыҳәаны аҩны, иара аҩны иҟоугьы, иара аҩны ахаҭагьы ахьчара алыршахоит ҳәа азырԥхьаӡон. Иҟоуп даҽа аамҭанык аԥсуаа зегь раасҭа аҩни агәареи алаԥш инацәыхьчатәу ҳәа. Убраҟа зегь раԥхьа аӡбахә ҳәатәуп ашықәс аҽеиҩшамҭазы, аҽеиҩшамҭа акәым, ашықәсқәа рҽанеиҭнырԥсахло, ашықәс ҿыц азыҳәаны. Убри ашықәс ҿыц азыҳәаны, ишыжәдыруа еиԥш, аамҭа ҿыц аҩны гәараҭа ҭалоит, аамҭа ҿыц аԥсҭазаара ҿыц ааир ҟалоит, убарҭқәа зегьы ихьчазар акәын. Акырӡа аҵанакуеит ҳәа ирыԥхьаӡон, убри аҽны ашықәс ҿыц ианҭало ашьыжь агәараҭа иааиз, уи шаҟа дуаҩы, ишԥасҳәари, илаԥш бзиаз, лахаала, гәыҭбаала дааиуаз. Аха еснагь ус иҟамлар ҟалон, убри азы аҩни агәареи рыхьчара азыҳәаны еиуеиԥшым ахархәагақәагьы рыман. Убри азы зегьы раԥхьа ауаҩы дахьааиуа агәашә дҭалон. Агәашә дахьҭало ашәч махәқәа кнарҳауан, араса махәқәа дыргылон, иара убас аҩны ашә ахьааиртуа, раԥхьаӡа илаԥш назхьысуа ракәны икнарҳауан ашәч амахәқәа, иара убас араса амахәқәагьы. Урҭ инарымадангьы ауаҩы нас даныҩнало, ашәхамс ыҟоуп, асхымшә ҳҳәоит ашәхамс, уи дахысны дыҩналон, уигьы еиуеиԥшым адырга ҷыдарақәа ыҟоуп, убригьы ҳәааны иҟоуп азыҳәаны, убраҟа икарԥсон ахәа, ацәаҳәа алырдон ахәала. Убри ацәаҳәа данынахыс нахыс ахәа иара иҿынтә ауаҩы ицәеижь иалоу ацәгьара зегьы ахәа иаднакылт ҳәа иԥхьаӡан, уи нахыс, ишԥарҳәои, уи дуаҩы еизадан, акымзаракгьы аԥырхагара иаҭаацәара иеиҭаӡомызт. Адуцәа рзы, ахасабицәа аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы, рыԥсҭазаара аганқәа зегьы, уи иџьоушьаргьы ҟалоит, аха иџьашьатәӡам, избан акәзар, ҳара ҳаԥсҭазаара етапла иҟоуп. Аетапқәа зегьы рҿы ахыхьчашьақәагьы рдыруан. Ахәыҷы данысабиу, хыхь исҳәеит, зегь раасҭа алаԥши амчра цәгьақәеи зааигәара инеир ҟало иакәын. Убри ааигәа инеиргьы, ишәарҭаданы иҟарҵарц азыҳәаны ахәыҷы, иаҳҳәап, игараҿ икнарҳауан еиуеиԥшым ахаҳә шкәакәақәа, ахаҳә икылҵәо ахаҳә, акакаҷ, иҟоуп алаԥш какаҷ ҳәа, убри аҩыза акакаҷ кнарҳауан, аҩымсаг хәыҷы анду иԥаны иара изыҳәа иҟалҵон, убри еснагь ицәарҭа хәыҷы иаҵалҵуан, насгьы ирыԥхьаӡон, ианакәызаалакгьы ахәыҷы имацара иныжьыр ҟалаӡом ҳәа. Уи ԥхьаҟа ара анра зызԥшу араҟа шәрацәаҩуп, ижәдыруазар бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, адырра аӡәгьы иԥырхагаӡам. Дандәылҵуазаргьы ан игараҿы аҩмсаг ду ыҵалҵон, дыхьчоуп ҳәа азыԥхьаӡаны. Абас еиԥш иҟоу еиуеиԥшым ари адагьы иҵегьы аритуалқәа ҟарҵон, жәаҳәарада, аха ахәыҷы анаҳҳәо, уи ԥхьаҟа ҳаԥсҭазаара зегьы здаҳҳәало иоуп, убри азыҳәан зегьы раасҭа ирацәоуп убри ахәыҷы ихьчаразы имҩаԥыргоз аритуалқәа зегьы. Араҟа маҷӡак адамхаргьы иҳамҳәарц ҳзалшом, абри иахьеи уахеи аԥсуаа Анцәа ишҟа ҳхы рханы иҟаҳҵо аныҳәарақәа зегьы, убырҭгьы амчра дуӡӡа рымоуп, абас еиԥш иҟоу ацәгьарақәа ауаҩы иацәыхьчаразы. Аԥсуаа ижәытәӡоу ртрадициақәа ирыдҳәалоу ахыхьчагақәа рыдагьы, абраҟа рыӡбахә ҳамҳәар ҟалом, избан акәзар, уигьы ҳара ҳаԥсҭазаара иахәҭакуп. Аԥсылманра Аԥсны аҿиара ианалага, ауаҩы дахьчоит ҳәа иԥхьаӡаны ахәаџьа шәҟәы ихчы иаҵарҵон, ихәда ихыршьуан, мамзаргьы ицәеи ижьи иаду имаҭәаҿы иадӡахалан иҟарҵон. Ақьырсианцәа ракәзаргьы, уи ацәашьы ықәдыргылоит, иныҳәоит, иныԥхьуеит, аӡы ӡаархоит, убри аритуал иацугьы зегьы уигьы иаҵанакуа абри иоуп. Аха сара исҳәарц исҭаху схыркәшамҭазы, зегь раԥхьа иргыланы, ҳара ианакәызаалакгьы уи лассы-лассы алекциақәа рҿы ишәасҳәоит, ижәдыруеит, аха даҽазныкгьы ишәасҳәар сҭахуп, ҳара иҟаҳҵоз зегьы иадаҳҳәалалароуп ҳара ҳаԥсҭазаара, ҳара ҳҳәынҭқарра, уи ҳҳәынҭқарра иахьӡуп, ацәыԥхашьара аҭахӡам, аԥсуа ҳәынҭқарра. Аԥсуа ҳәынҭқарра анҳаргыла, шәара ишыжәбо еиԥш, аҭәҳәара ҟазҵо аԥҳәысгьы ԥсышәалоуп лыҭәҳәара шыҟоу, лхатәы бызшәалоуп ишыҟоу. Избан акәзар, уи лхатәы бызшәа ауп лара илымоу амчра дуӡӡагьы змоу, уи ахатәы бызшәаҿоуп амчра дуӡӡа змоу ажәақәа зегьы ахьыҟоу. Убри аҟнытәи ҳара еснагь ахшыҩзышьҭра аҳҭозароуп, еснагь ибзиаӡаны иаадыруазароуп, ҳара зегь раасҭа ҳзыхьчо, ҳара зегь раасҭа иахьа уажәраанӡа ҳаиқәырханы, ҳхыԥхьаӡара анырацәазгьы, ҳхыԥхьаӡара анмаҷугьы, ҳаиқәырхара зыбзоуроу убарҭ ахыхьчагақәа иҳамоу роуп. Убарҭ раԥхьа игылоуп, хымԥада, ҳара ҳбызшәа, ҳара ҳатрадициатә культура. Урҭ зегьы аныҟала, иҟазаауеит еснагь ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳаԥсҭазаарагьы зегь рылагьы ҳаԥшӡахоит. Ари аҭәҳәа санду Смыр Ԥҳард, лара ланду Шамԥҳа илырҵазоуп, убри данԥсуаз аламҭала азыҳәан ислырҵеит, иамчрагьы сышҟа иилгеит. Араҟа еилоуп аԥсалаԥш, абзалаԥш, аҳауагь алаԥш амоуп, ашәаԥыџьаԥ рҳәоит, убарҭ рызегьы акаҿы еиланы иҟоуп. Ад ишәҟәы, мыд ишәҟәы, иакә ишәҟәы, сабадыр ишәҟәы, ԥсы маҷ, ԥсы қышәқәа, шәгыра улахәаԥшы, ҳауа лахәаԥшы, ԥсы лахәаԥшы, закәытә лахәаԥшызаалак, абжьхак рхысит, абжьымшанк рхысуеит. Ад ишәҟәы, мыд ишәҟәы, иакә ишәҟәы, сабадыр ишәҟәы, ԥсы маҷ, ԥсы қышәқәа, шәгыра улахәаԥшы, ҳауа лахәаԥшы, ԥсы лахәаԥшы, закәытә лахәаԥшызаалак, абжьхак рхысит, абжьымшанк рхысуеит. Ад ишәҟәы, мыд ишәҟәы, иакә ишәҟәы, сабадыр ишәҟәы, ԥсы маҷ, ԥсы қышәқәа, шәгыра улахәаԥшы, ҳауа лахәаԥшы, ԥсы лахәаԥшы, закәытә лахәаԥшызаалак, абжьхак рхысит, абжьымшанк рхысуеит. Лыхәаԥшы цәгьала ианбахәаԥшыз, абжьхак дырхысит. Лыхәаԥшы цәгьала ианбахәаԥшыз, абжьымшанк дырхысуеит. Лыхәаԥшы цәгьала ианбахәаԥшыз, абжьхаҳәк дырқәызблааит. Абыржәы нахыс уаҳа алаԥш цәгьа бааигәара имааип. Алаԥши амшьҭи убарҭ аҵакқәа еизааигәоуп, ма хаз-хазы иҟоу акы, зҵаарак. Аҩбатәи азҵаара, абри аԥсылаԥш ҳәа аныбҳәоз, аԥсы данԥслак аамышьҭахь илацәақәа еиқәԥсамзар ишақәнаго убасҟан аԥсылаԥш аҩԥсы данако, аиҳарак абри зцәа зтәым ахь инеиӡом аӡӷабцәагьы, убасоума, ииашаны еилыскаазар? Ҳара иҳамоу аматериалқәа излаҳдырбо ала, урҭ еидҳәалазаргьы ҟалоит, аха зынӡа еидҳәаламзаргьы ҟалоит. Зылаԥш цәгьоу имшьҭа, ишԥасҳәари, имшьҭа цәгьаныҳәангьы, имшьҭа, вот, сара аԥсҭазаараҿы сеимаҷымкәа аматериалқәагьы анаҳҵахьеит, абри имшьҭа цәгьоуп ҳәа ззырҳәо ауаҩы дуқәшәар, уеиқәшәаӡом ҳәа иԥхьаӡоуп. Иаҳҳәап, уажәы ашәарыцара ицо дхынҳәыроуп, иаҳҳәап, имшьҭа цәгьа диқәшәазар, да? Убыс сгәы иаанагоит, нас, имшьҭа ацәгьара акы иҟанаҵоит. Урҭ еидҳәаламкәа иахәаԥшқәа иҟоуп аҵарауаагьы. Сара иахьа абра исҳәарц сгәы иҭан, исымҳәаӡеит, аха даҽазныкгьы исҳәоит, абри иахьа ҳазлацәажәо азҵаарақәа ибзиаӡаны дрылацәажәеит аԥсуа етнологиа аҭҵааҩы Сима Дбар, иара убас Сима Ҭарԥҳа, Арда Ашәба, Валентин Коӷониа, ибзианы аҭәҳәақәа рымҩаԥгашьа алаԥш уҳәа ибзианы русумҭақәагьы ыҟоуп, аха убраҟагьы иарбоуп, аха аԥсҭазаараҿы сара сгәанала убыс сгәы иаанагоит, зымшьҭа цәгьоуҵәҟьоу илаԥшгьы бзианы изыҟалом ҳәа, избанзар, амшьҭа цәгьара акы иҟанамҵуеи? Уи иҟалап иҩнуҵҟатә ҭагылазаашьа, иара аԥахьа ишысҳәаз еиԥш ажәлар ирҳәоит, илаԥш цәгьоуп ҳәа иԥхьаӡоуп зыԥсы мҭәуа ауаҩы, еснагь акы иаҩаӡо, иара итәы имбаӡакәа игәыла ицеиҭаԥшуа ҳәа. Убри баша ирымҳәозар акәхап. Егьа ус ыҟазаргьы, ҳара ҳаинформантцәа зны-зынла еидҳәалаӡам ҳәа ҳарҳәоит, аха сара сахьахәаԥшуа, анаукала ҳазнеиуазар, урҭ еидҳәаламхар ауӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Сиашамзаргь ҟалап, аха. Аҩбатәи азҵаара, аԥсылаԥш ҟазҵақәо акы ҳәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иара убри аԥсы, зыԥсҭазаара зыԥсахуа илацәа анеиқәиԥсо иаартны инхар. Убри акы ҳәа иҟоуп, аха уи амацара акәӡам. Иаҳҳәап, аԥсуаа ирҳәоит, хәы змауз. Убригьы илаԥш цәгьахоит. Мамзаргьы, ишдыру еиԥш, иара аԥсы имҩақәҵарагьы амоуп ахатә аамҭа. Убри ахатә аамҭазы данҳәақәымҵаха, нырцәи-аарцәи дрыбжьахоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Дыҩуа, анахьгьы датәымкәа, арахьгьы датәымкәа, убригьы дхьаԥшыр ҟалоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Насгьы ирҳәоит, ирацәаны абри аԥсыжрақәа рацәаны иахьыҟоу, убри зегьы раасҭа, урысшәала иҳәозар, локус ҳәа, да, абри ашәарҭарақәа зегьы ирҭыԥуп ҳәа иԥхьаӡоуп, еиҳараӡакгьы абри аԥсабара алашьцарахь ахы нархо. Убысҟангьы, иаҳҳәап, ицәырҵыр ҟалоит, уи акәым, убри аԥсы ҳәа иҟоугьы, убри хәы змауз, зызхара змауз, цәашьы дмыркыз. Убри ҳәа азырԥхьаӡоит. Абри, абни амоментгьы, убри ахҭыс алкааны изысҳәаз, убысҟангьы иара алаԥш нхоит, аха иззынхо иара аҭаацәа роуп ҳәоуп изыԥхьаӡо, даҽаӡәы иԥырхагоуп ҳәа акәымкәаны, убысоуп аматериалқәа изаҳдырбо. Цира Смаил-иԥҳа, иахьа шәыззааҭгылаз аԥсуаа ртрадициатә дунеихәаԥшышьа иабанӡақәныҟәо, иабанӡацәхьаҵхьоу иахьатәи аамҭазы аԥсуаа? Уи ақыҭаҿоума, ақалақь аҿоума? Иахьа, уажә иаҳҳәозар, ҳара ҳандуцәа рхаан иамаз амҽхак аҭбаара иахьа иҟоуп ҳәа ҳазҳәаӡом, жәаҳәарада. Аха ус егьа иҟазаргьы, уи иахьа ҳара ҳаԥсҭазаараҿы аҭыԥ амоуп ҳәа ишаҳаԥхьаӡо еиԥш, аҭәҳәара мҩаԥызгогьы, иара алаԥшгьы аҳәаақәа хәыҷык, иара азхәыцра, иара адунеихәаԥшра, иаҳҳәап, хәыҷык иҭшәахазаргьы, зынӡа иҭшәахеит ҳәа ҳазҳәаӡом, аха иҭшәахазаргьы, аҭшәахара зыбзоуроу ҳәа сыгәы иаанаго, ақьырсианраҿ иара ицо, иаҳҳәап, уажәы аҭәҳәа амҩаԥгара, да? Аҭәҳәа амҩаԥгара аҭәҳәаҩ иахьагьы дыҟоуп, иахьагьы рхыԥхьаӡара, иаҳҳәап, аҳәса аҭәҳәацәагьы ыҟоуп, иаҳа рхыԥхьаӡара рацәоуп, ахацәагьы урҭ иаҳа рхыԥхьаӡара маҷуп, аха иҟоуп, аха абри аҭәҳәара ҟазҵо ҳәа сыгәы иаанаго, дара абри, уи аԥсуа жәлар рыхдырраҿы, дара рдунеихәаԥшраҿы уи аҩыза ыҟаӡам ҳәа акәӡам иаҵанакуа ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҭәҳәеи ахыхьчагақәеи иахьагьы иҟоуп, аха иаҳа хәыҷык аррамк аҭшәахеит, жәаҳәарада, аҭшәара зыхҟьо абри ақьырсианрагьы, ақьырсианраҿгьы, аԥсылманраҿгьы амчра цәгьа ыҟаӡам уҳәаӡом, уи шыҟоу рҳәоит. Убри азоуп даргьы ахыхьчагақәа зрымоу, ацәашьқәа, иаҳҳәап, уажәы ақьырсианраҿы аӡы дзаархома, анцәа дхарҵома, анцәа ихаҵара зегь раасҭа амч дуӡӡагьы амами, уи ажәытәангьы иҳаман ҳара ҳатрадициаҿ, культураҿгьы, аха абри ақьырсианреи аԥсылманреи иааиуа, макьана аԥыжәара амоуп ҳара ҳатрадициатә культураҿы, аха ҳара иахьа еиҳа ҳахьчоит ҳәа сгәы иаанагоит, убарҭ рызегьы еиҿырбааны ҳатрадициатә культурагьы аԥыжәара аҭаны ҳахьахәаԥшуа. Ари ажәахә даараӡа ибзиан, аха сара шәахь зҵаарак сымоуп. Абри ишәҳәаз зегьы џьара шәҟәык аҟны ишәымоума, ма астатиа аҟны, сара цқьа инарҭбааны саԥхьартә еиԥш? Исҳәар сылшоит, ус иара иалкааны иахьа абри, абри ҳәа ашәҟәы алкааны иҳамаӡам, аха абриаҟа исҳәаз ахәҭақәа зегьы ишаны, Уи нас џьара сара схы агәаанагарақәагьы ара иҟоуп, жәаҳәарада, аха ахыҵхырҭақәа рымам ҳәа ҳазҳәаӡом. Зегьы раԥхьа иргыланы араҟа ахыҵхырҭан иҟоу Аԥсуа ҭҵааратә институт ҳара иҭҳажьуеит, Шоҭа Хьычаԥа, ҳакадемик дуӡӡа Шоҭа Хьычаԥа напхгара зиҭуа, 12 том кны иҟоу аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа. Убраҟа актәи атом аҿы абраҟа аҭәҳәақәа ҳәа ҳажәлар рҿынтә еизаҳгаз зегьы, абра убла бзиа бааит, ҳакадемик дугьы ара дыҟоуп, Валентин Коӷониа актәи атом иқәзыршәаз иара иоуп, убри итом аҿы аматериалқәа зегьы уԥылоит. Убри инамаданы, наукала аҭҵаараҿы, хымԥада иухәоит, даараӡагьы иухәоит ҳәа сгәы иаанагоит, Сима, аетнолог, Аԥсуа институт аҿы аетнологиа ҟәша аиҳабы Сима Дбарԥҳа лышәҟәы ахәыҷқәа рааӡара иазку. Иара убас Сима Ҭарԥҳа, аетнолог, «Ҟәыбҷа хазына», амагиа, амч, ажәа, иара амагиа иазкны, аԥсуаа рҿы уи аҿиара шамоу иазкны, акандидаттә ҭҵаарадырратә усумҭа лыхьчахьеит, убригьы Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт абиблиотекаҿы ишьҭоуп, убраҟагьы ахархәара улшар ҟалоит. Ҳара ишаҳдыруа еиԥш, афольклортә жанрқәа зегьы иаҳа рыбжьы дурны иҳәар ҟалоит абарҭ аҭәҳәақәа раҵкыс. Аҭәҳәа иаҳа имаӡоу, иҭаҵәаху, хәыҭхәыҭла ирҳәо, ахәшәтәра иазку акоуп. Сара санмаҷыз, актәи акурс сантәаз, афольклортә практика анымҩаԥаҳгоз, Аԥҟархықә Ҟылӷьы Ҳалиҭ иҟны ҳаҟан. Убра убыс иҳәеит, иара аҭәҳәақәагь ҟаиҵон, дажәабжьҳәаҩ дуӡӡан. Убас еиԥш иҳәеит: сара санхәыҷыз исдырҵаз инасыгӡо аҭәҳәа ахәшәқәа алаԥш злахызго, убри иашьашәало саргьы ажәақәак еиҿыскаан, аха амчра маиуӡеит ҳәа. Уи ишьақәнарӷәӷәоит абри аԥсҭазаара аҟын жәытәла иаауа иԥымҵәаӡакәа атрадициа, насгьы урҭ ажәақәа иагьа имаӡазаргь иацымҩаԥыргоз ақьабз. Убри акәын иаҳа амчра азҭоз, анарха азҭоз. Даҽа зҵаароуп, иаҳҳәап, уи изабалак идырҵаӡомызт аҭәҳәа, уи изнаалоз дԥыршәон, насгьы иуаҩыбжара данҭыслак, ауаҩы иаҳа хәыцрала, ҟазшьала, цәеижьла даныцқьахалак, убысҟан иаҳа амҩаԥгара азин имоуп ҳәа дыԥхьаӡан, убысҟан еиҳа анарха аман. Егьырҭ афольклортә жанрқәа ранҵара иаҳа ипроблемаӡам, абар, Цира Смаил-иԥҳа, астудентцәа аӡәык-ҩыџьак ҳацны ианаҳҵоз, Џьгьарда ақыҭа аҭәҳәа хәыҭхәыҭла илҳәон, слыҳәеит ԥҳәыс бырг абри лыбжьы рдуны ианылҵарц. Знык адиктофон ыцәеит аҩынтәраан, лара илхашҭит ахынтәраан, даҽакы, уи абри ажәытәла ирҳәо иҵабыргыҵәҟьан имаӡоуп ҳәа, убри амаӡа иара доуҳала иаауеит, амырӡроуп, ахеиқәырхароуп. Уи ажәа амаӡа рыларҵәара аҭахӡам, изықәнаго изықәнагам ҳәа иҟоуп, убри аҟынтә еиҳагьы иҭыҳәҳәаны еиқәырхатәу ажәытә ҵасқәа иԥышәоу, уи анархаҭан иааныжьтәуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Ҳәарада, алаԥшгьы ажәлар анжәларха зегь рымоуп, аҵасқәа рымоуп, ақьабзқәа рымоуп, аныҳәарақәа рымоуп, зыгәра рго ыҟоуп. Алаԥшоума, даҽакума, алаԥшгьы убарҭ ихадақәоу ируакуп. Еиҳарак ииашаны иазгәалҭеит са сгәаныла, уи аԥхьаӡа инаргыланы, иаҳа изаахәо, иаҳа имчыдоу, ма дқәыԥшума, мамзаргьы иалкаау, аԥшрала асахьалоума, сеидру, аԥҳәызба ԥшӡа анахь, арахь еиуеиԥшым адыргақәа ыҟоуп. Аха аус злоу иара убри, зегь зызку ахыхьчароуп, ахьчара, ахыхьчара, ахьчара. Ажәлар амедицина ҟалаанӡагьы дара рхы иахәон. Анцәа ҳазшаз аԥсуа жәлар ари адунеи ианықәиша, рыбла наахартә ирбаз адунеи, дгьыли жәҩани, аԥсабара шрыдыркылаз, ишацәажәаз, аԥсабареи аԥсуаа еибырҳәаз, иалыркааз, ишьҭыркааз ахәыцрақәа, адунеихәаԥшышьа, абри зегьы иахьа ахәҭа ӷәӷәак иазааҭгылоуп. Аԥсуара еибаркны измоу, аԥсуараҿы имыцхәу ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иахьа Цира Смаил-иԥҳа дыззааҭгылаз иашьагәыҭны иҟоуп. Абри заҟа шьара-зара ҳара иныҟәаҳго, заҟа ишьҭыхны иҳамазаауа, ҳажәлар реидкылара иахәоит, ҳажәлар рырӷьацара иахәоит, ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара иахәоны избоит сара.